Yang penting sampean jujur, ya ta? Aku juga setuju, sayang. Bener nih, lu setuju? Setuju toh. Yang penting sampean jujur. Kalau orang mau rumah tangga itu Wah, udah kerja lagi. Nggak narik dong. Ya enggak, Mas. Mas, Mas. Gimana kalau aku yang narik saja? Mas Dul kan sudah tahu toh supiranku. Enak toh, klenyer, klenyer, klenyer. Duh, alon-alon, waton kelakon. Iya toh, Mas. Biar selamat untuk rezeki oke. Gimana? Ya, tanyanya aja deh. Ya, tapi Mas Dul kan mesti harus ngizinin dulu. Ya? Ya, kalau saya sih iya aja, Mas. Oke. Selamat pagi, Maknya. Iya, Mas. Dul, lu lihat Mandra? Belum ya? Kemana sih tuh anak ya? Udah, Dul, lu sarapan dulu ya. Ini buka warung. Ya, Mas ya. Ya, benar. Iya. Iya, pagi. Nyoper oplet sambil santai. Karo nglantarin nyopir entuk duit. Nek kreditku metu, tuku oplet dhewe. Asik, wis penak karo penak. Diem to, kok kelabakan wae to, kok jalan-jalan belum mandi kok. Diem to, bosnya udah mandi kok kamu ndak mau mandi. Males kamu mandi. Sehari sekali kok ya wegah loh. Mbok jangan males-males. Dah, nanti kalau kena matahari kamu senam di atas. Nggak usah ngomong lagi. Biar sehat. Tinggal dulu ya. Tanya, Mas Mandra itu belum pulang toh? Belum. Tahu deh, mana? Bocah kok nyepelekkan orang tua loh. Tanggung jawabnya kurang itu maknya. Sini kita bantu. Udah tahu kalau Mas Dul itu sudah mulai kerja lagi. Nah terus kalau nggak pulang-pulang itu yang narik oplet siapa? Ah, tahu deh ah. Wah, edan tenan aku. Apa begini aja, Mak? Ini kalau maknya setuju dulu. Ya maknya ya, gimana kalau saya yang bawa oplet? Kan lumayan bisa bantu-bantu maknya cari duit. Kalau setuju. Mas Taryo bawa oplet. Lah iya toh, saya yang narik, nanti saya setor sama maknya. Kan sayang maknya daripada nganggur, jadi sarang nyamuk. Kan hari ini musim demam berdarah. Itu kalau maknya setuju loh. Emangnya Mas Taryo bisa bawa oplet? Loh, gimana toh? Mas Dul, waduh ciloko kok Mas Dul ini. Apa ndak cerita sama maknya toh? Kalau bawa sopiran saya itu kleser, kleser gitu loh maknya. Alon-alon waton selamat. Loh, kalau saya yang bawa itu mesti setorannya banyak loh maknya. Gimana? Terserah Mas Karyo aja deh. Tapinya si Mandra gimana, Mas? Lah ya gantian toh maknya. Nanti kalau Mas Mandra dateng, nyopirnya diganti. Hari ini saya sopir, Mas Mandra kernetnya. Lah besoknya saya nyopir, Mas Mandra jadi kernetnya lagi gitu loh maknya. Gimana? Nah, iya deh. Terima kasih maknya. Kalau begitu saya ganti dulu ya. Iya, Mas. Monggo. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ada apa, Dra? Enggak, itu jatuh dari tempat tidur di rumah Babe. Jatuh dari tempat tidur, terus tiba tempat tidur. Udah deh, lu jaga warung ya. Gue mau ngurus TV dulu. Bang, apa bang? Ya, ntar tuh. Makanan banyak amat sih nyaknya. Ikan, telur, tahu, tempe. Ingat Krismon kayaknya. Belum? Kok abang lu belum sarapan? Iya, Nyak. Dul, lu kagak sarapan? Iya, bentar, Nyak. Nyak, makannya istimewa banget, Nyak. Iya, sekali-kali. Ini kan sekalian ngelayan abang lu diterima kerja. Iya, Tun. Tun, sekarang lu jangan nyalon keliling lagi deh, Tun. Kesian abang lu. Kenapa sih? Kesian aja. Abang lu kan malu. Masa iya dia kerja kantoran ada yang nyalon keliling? Enggak deh, kagak apa-apa. Enggak apa-apa kan, Bang, ya? Iya. Ya, aduh, kok lu kagak pakai dasi? Ntar aja, Nyak, di kantornya. Jangan dong, Dul. Ntar lu sampai di kantor kudu udah rapi. Pakai dasinya di rumah aja deh. Emangnya berapa susahnya sih timbang pakai dasi? Iya, Bang, pakai dasi di rumah aja biar keren. Biar tetangga pakai tahu ya, Nyak, ya. Iya. Bang dulu udah kerja kantor ya. Heeh. Tun, kok lu kagak sediain air buat abang lu? Ya lupa, Nyak. Nyak, nggak usah, Nyak. Nyak, turun berangkat dulu, Nyak. Neng, kenapa sih kalau nyak sediain? Ya, ntar gampang dulu ambil sendiri deh. Ya, ambil dulu deh. Jangan. Ya, Bang, ya, nyak ambilin lah. Iya. Tun, aku mau kemana? Kerja kan? Iya, ya Mas ya. Loh kok iya toh? Gimana itunya? Itu apaan sih? Surat tanah, bisa nggak? Enggak, belum ngomong sama nyak. Ya, kerjaan gua. Iya, malah belum ngomong. Gimana nih? Gagal lagi. Kenapa, Bang? Apa sih lo? Iya, tanya aja. Gampang. Pinjam siapa lagi ya? Meleset. Kemayu, pipinya pakai merah-merah. Mas, semalam dari mana sampean? Mas, ambilin kunci oplek ya. Aku mau narik. Loh, lak kurang ajar toh. Diajak ngomong kok nyingkur. Kurang ajar, ndak sopan sampean ini malah ngasih buntut. Buntut, buntut. Emang gue sapi. Lah terus apa sampean itu? Orang diajak ngomong kok malah begitu. Ya mesti harus kasih muka. Kan sudah ada istilah toh, setor muka. Bukan setor buntut begitu. Mas Mandra, Mas, tak kasih tahu ya. Saya itu sudah ditugaskan sama maknya, sama Mas Dul untuk narik oplek sebagai sopir sayang, ya. Lu jadi supir, gua mau kemana emangnya? Loh, lah ya biasa toh. Sampean sing ngandel, ngandel, nire, ngandel, ngandel, kernet. Lho. Enak aja jadi kenek gua. Udah amat. Ya terserah. Wong aku ini cuman menjalankan tugas dari maknya. Tugas, tugas. Apaan lu hansip bukan, tentara bukan. Emang lu punya SIM? Ngece. Berarti sampean tuh ngenyek, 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 ngenyek. Ngerti lah? Emang SIM kok ndak punya? Ya gengsi no. Wong aku tuh sudah punya rencana mau beli mobil. Ndak punya mobil terus gimana? Kok ndak punya mobil, ndak punya SIM? Sorry no. Ya duwe lho. Ora tak duduhke. Percuma sampean dudu petugas, dudu polisi kok periksa SIM. Tiwas mubajir. Ya lu bisa nyopir aja. Lah ya bisa no, guruku dari Swiss sok lulusannya. Sopiranku klenyer-klenyer, alon-alon, waton kelakon, gremet-gremet, paton selamet. Itu sudah lulus sebagai sopir. Cepet toh kuncinya. Loh, Pak, mau kemana? Mau nungguin Mas Urip. Lah, mau nganter saya ke rumah Prapti. Emang Nunung ikut? Kalau sampean itu takon soal Nunung itu kan semuanya tergantung saya. Kalau aku sudah ngomong, tidak boleh. Ya ndak mungkin toh dia ikut. Mau semua itu di tanganku. Kalau begitu, maksudnya begini aja deh ya. Kalau gitu, begitu. Gitu apa tuh? Ngomong yang jelas kita gitu, kita gitu, kita gitu. Anak pekok. Ah, paling ya sampean arep ngajak kong kali kong, ngajak sekongkol. Iya toh? Ngajak kolusi. Eh. Enggak, maksudnya gini. Nah, sekarang gua mau jadi kenek lu, tapi gua pengen makan dulu gitu. Udah, makan sana. Sana cepet. Ya, dulu, dulu. Yaudah, hati-hati ya, Dul. Ya. Assalamualaikum. Salah. Oh, menarik, Bang. Narik. Kira kagak narik lagi lo. Orang kata narik sama Karyono. Ini sarapan dulu deh. Mas, itu parung ya. Iya, maknya. Dul, salam ya buat Pak Rahman. Iya. Ya. Dah. Kacau semuanya usahaku. Apanya yang kacau, ya? Ya usahaku, Pak. Atun udah ndak mau bantu. Minta tolong siapa lagi yang membantu? Ya embuh. Gunung lagi ngapain, Pak? Baru jemur cucian. Nung, Aduh, kaget aku. Kamu tak beri tugas. Tugas apa toh, Mas? Masak. Masakmu ya ora enak. Tugas bisnis. Bu, jangan nakut-nakutin toh, Mas. Bisnis apa? Kok nakut-nakutin? Ini untuk aku sendiri sama kamu. Gini, nanti kalau Urip itu datang, coba kamu selidiki, ya toh? Urip itu nyupir angkotnya sendiri apa nyewa? Terus nyelidiki itu caranya piye loh, Mas? Wong kamu tinggal nanya kok piye. Lah kamu kalau ngomong sama si Mbok itu piye? Gini caranya. Mas Urip, itu angkotnya sendiri apa bukan? Kalau angkotnya sendiri, itu beli kontan apa kredit? Lah kalau kredit, sudah lunas apa belum? Ngerti? Ngerti. Jangan ngerti-ngerti tok. Ngerti aku. Ngerti? Iya, ngerti aku. Bagus, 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 bagus. Terus kamu tanya lagi, satu lagi aja. Mas Urip itu rumahnya sendiri apa masih kontrak? Apa ikut orang? Gampang toh? Ngerti? Ngerti. Oke, bagus, bagus. Saya berangkat dulu ya. Iya, nanti kalau Pak Dul datang atau telepon, bilang saya di kantor. Baik, Pak. Ya. Selamat pagi, Mbak. Pagi. Bisa ketemu Bu Ines? Pak Dul ya? Iya. Oh, sebentar. Pagi, Bu Ines. Pagi. Ada Pak Dul? Silakan. Silakan. Terima kasih. Selamat pagi, Bu. Silakan duduk, Pak Dul. Terima kasih. Anda sudah dapat surat pemberitahuan mulai masuk? Sudah, Bu. Saya selaku kepala divisi maintenance di sini Mengharapkan semua anak buah saya bekerja dengan sungguh-sungguh. Dan supaya Anda tahu, saya selalu serius mengerjakan semua kerjaan dengan penuh tanggung jawab. Dan saya minta Anda pun seperti itu. Iya, Bu. Ya sudah, kalau sudah mengerti. Silahkan. Jangan lupa rambutnya dipotong ya. Iya, Bu. Sudah, Pak Dul? Sudah, Mbak. Saya kenalkan kawan saya. Oh, Ini Wida. Dul. Kemudian ini Mas Toto. Ayo. Terima kasih. Dan ini Pak Dul, meja kerja Pak Dul. Iya. Sini ya. Saya Makasih. tinggal. Mari. Halo. Oh, Mas Santo. Ada apa? Oh gitu. Ya udah, kalau nggak nanti siang coba cek lagi aja denanya. Nah, kalau bisa lebih lengkap dan pasti, datang aja lah ke kantornya. Iya benar biar pasti, ha. Ya udah kalau gitu. Makasih loh Mas Santo. Ya, yuk. Pagi, Ti. Ih, pagi, gile pagi-pagi gini. Merah, merah. Segar banget sih. Pasti semalaman baru ketemu Mas Idul deh. Ngeledek aja lo ah. Ih, ngeledek gimana? Terus ngobrol-ngobrol, tar dulu. Nyokap lo udah berangkat kan? Udah, baru ya kemarin. Oh. Gue ke ruangan dulu ya. Ih, gimana sih diajak ngobrol juga? Tar dulu dong. Ah, Ya. Aduh, lu tuh gimana sih? Ah, Apaan? gimana ceritain itu? Apaan? Tadi malam. Ih, apaan sih gue 3 hari gak ketemu dia juga. Lu bohong banget. Iya sih, dia kayaknya marah beneran deh. Gara-gara soal malam itu. Gawat dong kalau gitu, kalau marah. Kayaknya lo mesti siap-siap cari gantinya deh. Apaan sih ah ngomong ngaco amat. Udah, nih gue kerja deh. Oh, bagus kalau kayak gitu. Lo mesti bedain antara cinta dan karya. So tau. Guten Morgen. Lo ngapain pagi-pagi udah ngantor gini? Ti, gua ada yang perlu dibicarain sebentar. Kalau gitu ke ruangan gua aja deh. Ya. Yuk, yuk. Gila lo pagi-pagi gini udah dateng. Ada apa sih, Roy? Sorry. Temen gue ngasih proyek sama lu. Mau ngajak makan siang besok. Aduh, yang ini nih. Yang ini yang gua nggak demen. Proyeknya belum pasti, tapi udah ngajakin makan siang. Soal pasti 80%. Cuma kalau lu mau 100%, lu harus ketemu dia. Gak apa-apa kan? Lu mau nggak proyek itu? Ya mau sih, lagi krisis moneter gini, proyek semuanya serba ditolak, sebel. Ya, gua mau. Bagus sekali. Tapi ada syaratnya dong, lu ajak Sarah. Ah, yang ini nih buntut-buntutnya nggak enak. Gua kan nggak bisa maksa dia dong, Roy. Gimana sebenarnya yang ngajak makan tuh lo apa temen lo sih? Swear, temen gue yang ngajak makan siang. Tapi nggak apa-apa kan lu bawa Sarah. Iya, ntar gue ajak. Ah, Sip. Besok gue tunggu ya di tenda quarter jam 12 siang. Oke. Tapi jangan lupa ya bawa Sarah. Centil amat sih. Oke, gue jalan dulu ya. Oke. Ya lah, centil amat sih. Ah, udah deh. Kemana? Sekali-sekali centil nggak apa-apa kan? Sar. Roy, jalan dulu ya. Iya. Jadi. Iyo. Sarah kenapa sih lo? Pasti lagi mikirin si Dul ya, yang 3 hari nggak pulang-pulang, nggak ketemu lu. Nggak, Ti, perasaan gue nggak enak aja. Iya, nggak enak sama si Dul. Gue tahu kok. Heeh. Gue lagi mikirin babe gue. Udahlah, lu suka ngebohongin gue terus deh. Nggak mungkin lo perasaannya ke bokap lo. Pasti perasaan lo ke si Dul kan? Beneran, Ti. Perasaan gue lagi nggak enak. Nggak biasanya lo gue sampai ditelepon kalau bokap gue sakit. Gue takut, Ti, kalau penyakitnya ternyata serius. Ah, ya udah deh. Kalau gitu ya lo doain aja dia. Moga-moga penyakitnya nggak parah dan cepat sembuh. Eh, tapi ngomong-ngomong tadi dulu. Besok nih gue janjian sama klien makan siang. Gimana, lo bisa temenin gue nggak? Kalau lo sendirian aja nggak apa-apa kan? Iya bisa sih sendiri. Cuma gue pengennya lo ikut gue gitu. Soalnya besok-besok kalau misalnya ada klien yang baru, lo bisa handle. Gimana, Bu? Setuju? Iya deh. Iya. Terima kasih. Memang cantik. Selamat bekerja ya. Satu, dua, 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 tiga, dua, empat, dua, lima, dua, enam, dua, tujuh, dua, delapan. 28. Nah, lumayan toh. Jam segini aja sudah dapat 28.000. Nih, gua ambil ceban. Ceban opo ndak bisa. Lah. Mesti harus lapor sama maknya dulu toh. Lah bilang aja lu sono ntar gua ambil ceban begitu. Mulai saat ini, hari ini kita harus jujur. Ah, ampun jujur. Sejak kapan lu jujur? Lu, saya dari dulu jujur. Ah, udah dah, kita pulang aja nyok. Gua lapar banget nih. Tumben lu kagak ngajak makan gua sekarang. Lu, Lalu mulu dah. Udah pulang aja dah. Apa? Oh, jam segini kok. Jam berapa tuh ini? Mau masih srengenge masih di situ kok pulang. Perut gua udah lapar banget. Le. Lapar apa lapar? Lapar apa lapar bagaimana sih lo? Lo. Koyo ndak tahu saja sampean kuwi to, Mas. Saman cepet-cepet pulang itulah kepingin kepethuk karo Nunung to. Iya toh. Jujur toh. Emang iya sih. Lu Lu tahu kan? Gue orangnya serius. Pengennya sih gue bener-bener. Apalagi mesti Nunung. Gue kagak pengen main-main. Gue mau bener banget. Aku juga ndak main-main. Yang penting sampean jujur, ya dah. Aku juga setuju, sayang. Bener nih, lu setuju? Setuju toh. Yang penting sampean jujur. Kalau orang mau rumah tangga itu mesti harus siap-siap. Walaupun kecil, walaupun jelek, walaupun itu rumah gedek, yang penting sudah punya rumah sendiri. Ah, gitu loh. Nanti dah gua ngomong sama Babe. Kalau gitu nanti gue minta tanah sekalian rumahnya. Gue minta dah sama suratnya. Buat nanti lu minjem duit di bank kan punya agunan. Loh, berarti sampean ngajak kolusi lagi. Bodoh ah, lu mau ngomong apa kek? Yang penting pokoknya beres. Lu setuju kan? Loh, lah kalau aku ya setuju saja toh. Yang penting Mas, syaratnya itu tadi. Pokoknya beres dah, beres. Ya udahlah, soal itu gampang. Mau narik apa pulang? Pulang aja dah, pulang. Perut gua udah lapar banget ini. Tapi narik sekali lagi ya. Iya, tapi gue yang bawa sini. Bener? Iya, lu belakang nih. Iya. Tere. Belum, berjalan. Oh, belum. Ambil ke pasar aja. Pak Dul, nggak makan siang? Sebentar lagi, Pak. Oke, saya duluan ya. Halo, Bibi. Iya nih saya, Bi. Bi, Pak Dul nelfon nggak, Bi? Datang nggak? Datang juga nggak. Ya udah deh, Bi. Nanti kalau misalnya Pak Dul telepon, kamu kasih tahu ya nomor kan telepon kantor saya. Ya, makasih.